Mo Facebook live-an olode mui seran pachan situation lonei loi ecche dinnot Facebook live-ot ebatte mui benne Facebook live-ot em gurinei sacchong. Te specially olode je ama Arunachalo Chakmagun nanan jagat ami bak bak oi government-e amare settle gocchegi. Te specially Diyun, ortat Changlang district-ot, Bijoypur area-t Bordumsa circle-ot, te Lohit-ot, te Subansurit, Miao, Empen, Diban, sindi ami settlement oyegi. Te gotige ei je ami jekkettun dhuri ama atte pijon bap-maune ecchon, sekkettun dhuri ami Arunachalot government-or ba AAPSU-r, All Arunachal Pradesh Student Union-or ami ikko ek prokar ami victim oye political scenario-t. Te senotte ami Chakmagun gurib dukki, te ami hono Arunachalo idu ejo ration pati no pei, karon ami ejo panchayati raj, amar sanye facility nei. Just amar hoyekkani basic facility-r, manuchunor jeni lage, human being ijebe seni olode ekka ekka pot bana oye, te school, education, te medical pottani, electricity seni pa oye. Te gotige bagiyeni jekkani age Arunachalo idu, hi honne ami Chakmaune nije bekkani self develop gocche, sorkare no de gurinei yo ai. Te legacy ana hoite amar petto torana hoite, ecche ami nanan sohorot jeinei je ham guri, siyeni hoite amar bohut tough situation ami ekkan ama Chakmaunor Arunachalo idu ami face guri. Te senotte jigun educated ar jigun nahi legacy un, sigune judi hono hitte sources no pande oi, tara town-ot enei ham goronni. Tobe tara jiddur par oi, siddur Chakma somajot o ham don. Jemon example dile, muiyo graduation complete gorana poredi mui Delhi-t NCR-ot agongi. Te sidu adamottun jigun nahi ham goron, karon sidu olode idu dokken gurinei hono BPO line-ot ham guribar, hono bile ekkan hospital line-ot ham guribar, senne ekkan sujug subide bohut hom. Senotte ami Chakmagun hoyekko gabucche gaburi, buro buri, ecche het hiti guribatte onyo jaga jubin ami hebe. Te jigune nahi gabucche ikkunu udi ejon, sigune tara nanan Arunachalot ama district-kuno je jani nahi te siyenittun bare hure je jai ham guri pandoi. Te se somoyot gelle ekkan ami ekkan situation sanjori face gocchi, jehetu Lohidottun elak, Bijoypurottun elak, te se beyune tara onyo jagat se Sanpura sidu jeinei ham gottondoi. Te sidu ekko Sanpura organization gurinei age, jibe nahi Chakma so satjon duri diye, te sek gurinei guri. Te siyot te tara hi honne sidu magistrate-ore tara gojei donnoi. Te gojei dinei sigunore ILP-r je violate gurile jene fine di pai. Te seni tara sidu di peyon. Jehetu siyen, sigun olakke specially ama Arunachalottun elak. Te tara seni bak bakke guri hi honne document ani lega age, Aadhaar card ani lega age, sigun Arunachalottun, Bijoypurottun, hi honne Lohidottun gurinei. Tobe siyen magistrate-e mui babonge misuse gocche. Te siyen onek jone reaction o don ama Chakmaune. Gotige iyen ekkan dor somme ikkunu, bohut jone more phone gurinei pijor icchon. Bile baba dagi do Bijoypurottun hi honne Lohidot jenei ham gorondoi, sidu het hiti gorondoi, ba Subansiri jenei ham gorondoi, ba onyo onyo district-ot ham gorondoi. Bile mo biban yuri ham goregoi. Hi obo ama Chakmaunor? Te ekkan case-o moi idu ID phone gocchon. Ikko hi honne Subansirittun mok loye, Empenottun. Te mok lonei loi jekke Subansiri indi jar, sidu police-une docchon. Te tattun pijor icchon ILP loi jeinei loi, te hoyede mui Arunachalottun. Te mui Empenottun, Miao circle-ot, Changlang district-ottun. Te senne gurinei police-une tare hakkon duri rayon. Te more call gurinei hoide hi gurim da. Monge tui hissu noi, te gedo jokke docchon, tumi thanat nejebar ole nejo more. Hi honne, tumi jidu nejeda sat mui jem. Te karon mui Arunachalottun, motte hono ILP no lage. Te Aadhaar card tani degi, te plus hi honne tar je je document age sini police-unore degi gate oi dun. Otherwise tare domki macchon sibere, te domki marinei borebar lotte hoyon. Monge tara toro bore no paribak, Te borele yo hissu noi, tui siyen no doris, karon tore hono ILP lagu guri di no paribak sidu. Te iye guri no paribak, tore fine duri no paribak. Tarpor hakkon poredi police-une jon ede ekkena sannye guri legal hoyekkani hoda hoye, tare iri don. Te thik tadrup ei je Sanpora organization-e duri durai so satjon manjore je magistrate office-ot dune jene iri degoi, mane tare goje degoi, igun bile illegal migrant gurinei. Te se sigun do hono illegal migrant noi, te sigunor do proper document elo, te gutige tara hono ILP lagu noi. Karon ami Guwahati High Court-or judgment onusai ama Chakmagun jekke dejottun ecchon, ama atte pijugun ai, jigun nahi ba amar bap ma elak, dejottun ei ai amare Arunachalot sekke do NEFA elo, hono Arunachal no elo, sekke proper state-o noi. Te amare district-ot bojei degoi. Te senotte Supreme Court-o, iye, High Court-o judgment-ano onusai Chakmaun de ar bile iye hi honne government-e ani unai tara settle gocche, te tara by birth ek prokar citizen idu oyon Arunachalot, senotte tarar ILP no lagibo gurinei mane se order-anot gocche age. Tobe sidu Sanpora magistrate-e aro sidu organization-e duri durai siyen illegal gurinei Chakmaunore ILP lagu gocchon. Kintu siyen ole totally illegal. Senotte senne gurinei ami Arunachalot nanan jagat jade siyet, onyo onyo district-ot jade siyet, ikko district-ottun arekko district-ot jade siyet, amar ILP no lage para gurinei, jahate jiyen nahi oye, siyeno amatte ekkan curse, hi honne, obhisap dokken, karon hitte ami do se ijebe helle Sanpora district-ot, Arunachalottun Arunachalot. Karon hono ekkan state-ottun, same state, ikko district-ottun ikko district-ot jade hono amar ILP no lage. Siyen hi honne inter, hi honne ama Arunachalo bidire oi. Te senotte amar do helle judi sannye guri tara goronde oi, ami hi honne Changlang district-ottun judi ami Lohit district jede oi, Namsa district jede oi, sekkene amare ILP lagu guri dibak. Te senotte siyen ikkunu amar Chakma jado moddhe hub dor sommi. Te senotte ami Sukkurbare 8 tarigot hoyekko organization milinei, jemon SARA age, CHAP age, APCSU age, CWCSN age, ekko Dain Chaklar Headman Council age, sigune milinei mili ami Rupsing Chakma loi je ekkan follow up memorandum submit gocchegoi. Orthat se agedi ekkan se ghotonanitte Arunachalo situation otte memorandum submit gora oye. Jehetu Arunachalot illegal migrant Chakma unore go back, go back gocchon, senotte se agedi ekkan submit gora oye. Bana siyen ami do, tumi digiba siyen nahi ami social media, WhatsApp group, Facebook-ot share gocchi. Te Chakma Reporter-ot o dei. Te including hi honne ami Facebook-ot, ama Facebook-ot o share gocchi. Te senotte siyenore follow up lonei loi ei je so satjon ama Chakmar bei sannye guri mane illegal iye, ILP laga issue gora heyon. Sigunotte jahate ekkan secure ebong ama Chakmaun jahate bobissotte secure thei, sannye guri no obatte ami ekkan memorandum, follow up memorandum Amit Shah-re, hi honne, Home Minister ami sidu submit gocchegoi Rupsing Chakma loi jeinei, te personally live-ot odi. Ekdom se Home Affair, Ministry of Home Affair, se iyettun ekkana 2-3 kilometer-o distance-tun. Karon sidu area-an ekka restricted elo, ekdom iyeni sini allow no goron, senotte ami sittun live-ot di, siyen dekko obon. Te ikkunu icche de onege organization ama Chakma somajot o mui dekkong, jemon CRDO te ekkan press release di, kintu se press release ani do press release ijebade thei jeyegoi mui mone gorong, karon ami judi officially hono ekkan action no loi ba officially hono ami sannye press release didai, amare judi hono jone he judi react no goronne oi, onyo jadiye ba amar government-e, especially administration-e, amar sannye press release dena valueless mui mone gorong. Karon siyen ole mane ama bidire thei jai di. Judi sorkare hono ekkan information siyen ugure action no loi, siyen heni valueless. Te iyar agedi jiyen nahi amar memorandum de oye, tumi pijor guri pariba amar sara je manuchun agon, tara idu call jiye iye unottun. Sidu CBI agonde sinuttun call jiye pijor uchchon, bile tumi enya enya guri face gorotte oini. Karon jekkene se memorandum ani submit gora oi, sittun collect guri urai sidu o state idu information de jai. Te sittun te seni inquiry goron. Se onusari administration-e hi hore, iye, seni apply gore. Te senotte siyenor follow up memorandum ami 7 tarigot July dinedi. Te mui aja gorong siyenor ami arekkan positive amar reply ebo gurinei mone gorong. Te senotte bab bei ma bon lok, tumi ikko districtottun ba ikko districtot jade tomar hono somosya no ona dorkar. Karon except amar nijor position, nijor document lonei loi sob somoi amar je adot Aadhaar card tan age, siyen lonei loi jiyo. Karon siyene at least amare iyene proof guribo, jehetu mui nije personally huttun belong gorong, siyene proof guribo. Karon jemon se so sat jon amar bere jekke iye lagu gocchon, ILP lagu gocchon illegally gurinei. Se somoyot hi honne tarar do jodi document ani jodi no thedo, Aadhaar card tani jodi no thedo, tarare do no ole Bangladeshi hoye, Assamottun hoye, West Bengalottun hoye, tarare do no ole siduye iye gollun. Tobe siyen do bak bakke guri lega age, se document anit bile ede hi honne Nepadono po sunile bile umuk jattun sannye guri nangani lega oni address ani likke elo. Te senotte siyen ekkan biret amatte drawback siyen age. Te senotte jahate siyen noi para tumi sob somoi tumi hi honne judiyo ba example Bijoypurottun judi tumi iyet Lohidot jeinei ham gorolode jum hon loi di oi, karon ami jum no hoye bade hono ami no thei. Je hono ekkan amar hettiti ole gora pore. Judiyo ba hi visit gora jotte hudum moidu, sob somoi tumi Aadhaar card tani nejiyo, tomar document ani nejiyo. Te sob somoi aro tumi no doriyo, police-une judi tomare dagonde oi, cooperate guribatte honne, tumi goccho. Kintu tumi always ei jinissanot ready guri theba, jehetu tumi Arunachal hulle tomar Arunachalo bidire je hono district-ot jeda sat, je hono adamot jeda sat, siben hi Itanagarot jo, Changlangot jo, te je Tawangot jo, amar Arunachalo Chakma-unotte hono being Arunachal-is amar ILP lagu noi. Te senotte tumi siyenor sob somoi positive lonei loi tumi always argument ba tumi siyen doi positive argument guri paro, jekke toma adot document ani thai. Te senotte bekkune jidu jeda sat, siyeni tumi iye goccho goi, hi honne, toma loge guri nejiyo document ani. Ditiyo olode gelle helle ekkan issue Bijoypurot biret gurinei ekkan confusion-ot raise oye, je nahi mui WhatsApp group-ot dekkong, tarpor ek dijonottun mui pijor gocchong. Te pijor gurinei guri siyeno bishoy alochona gocche, te alochona guri urai siyen hi bile. Amar Bijoypurot 1 nombor, 2 nombor, 3 nombor age. Te mui personally 1 nomborottun belong gorong. Te first of all, Bordumsa ADC bo bile hi honne ikko gaonburore phone gocche. Te sidu hon adamot iyeni toma adamani hannye guri settlement oye, hon dhoronor oye. Siyeno bishoy ADC bo pijor gocche. Te sidu bile hala sokke honna age buro buri sibere hono idu mo office-ot ani paribe nahi, toma adamani hannye guri settle oye. Sen dhoronor guri te pijor gocche ADC bo. Tarpor gaonburonore ekkan request gocche de, hi honne bile toma adamot hukkun poribar ago, hukkun family ago, tumi siyen ekkena iye goccho gurinei. Te siyot je ama gaonburune jawab don, jene 1 nombor bot 500, 600 ba 650 manuj poribar agon, householder agon, jigun nahi iye, hi honne, amar as a suspect mote ba iye ijebe age. Te siyot ekkan ADC bo bile request gocche hono siyen census guri para jai nahi, hukkun population agon. Seno ugure biret hi honne confusion elo. Te tobe ei muhutte ami Bijoypurottun census do hono ekko dine guribar noi. Te siyen jawab de oye bilinei mui mone gorong. Aja gorong ama Bijoypuror jikkun nahi iye agon, te tara siyen dole dale lead guribak. Te senne gurinei judi without sorkarottun notification official ekkan circular ba notice no ejede oi, ami je hono ekko sorkare edo sat, mone hole police-o mo gorot enei, te hi honne, iye, hi honne mottun census gorokki. Siyen illegal. Ebong ami siyen ami cooperate gorana dorkar noi bilinei mui mone gorong. Karon hitte, bina officially, bina notification ele amatte ikkunu bari dor oye. Karon indi gele ole hakke indi sune, hakke undi sune, jehetu Chakmagun, Chakma refugee go back. Chakma refugee go back. Tumi illegal migrant, tumi jogoi, tumi Bangladeshi gurinei ikkunu jindi jedo sat ecche ILP lagu gora hadon. Senotte amatte onek sinte guribar iye icche, hi honne, ekkan somoy icche, te ebong unity obar somoy icche ama Chakmagunor. Te jemon ejette hille, ei ejette hille bile, ejette 8 tarigot ekkan Arunachal government-e Chakma Hajongor jehetu ekkan iye dekko obol tumi, ekkan circular dekko, jiyon nahi 3 nombor point-ot lega age, Chakma unore, Chakma unor je issue bo age, Chakma une je migrate oyon, tara do illegal migrant hon amare, refugee hon. Te siuno bishoy alochona obatte jar gurinei, siuno bishoy, hi honde, ekkan discussion obatte jar. Te as per the sources, amar Diyun Bordumsa MLA bo nikkamine te nije ta worker unore already hoi padi, jehetu siyen bile solve obatte jar, kintu siyen sotto mitte, siyen, hi honne, Pema Khandu bile amar Chief Minister, te siyen ugure alochona guribo, te siyenotte Chakma unor, hi honne, unity ba je hono ekkan iye boitok guribatte, sannore alochona guribatte jar gurinei suno oye. Kintu ei moddhe je 8 tarigot age, siyen ek prokar amatte biret, janye 1996-ot, 2015-ot Supreme Court-ottun judgment-an enei Chakma unore without proper iye gurinei tumi negele di nuariba Arunachalottun. Supreme Court-e je by birth citizen oye, thik sannore ekkan je judgment icche, siyen amatte bohut, hi honne, biret Arunachalot je ekku santi age, Arunachalot je manuchun ikke mer no hadon, pide no hadon, siyen se judgment-ane amare biret ekkan rokka gocche. Jiyenor, hi honne, Suhas Uncle-e te nije National Human Rights Commission doi jene je tied up gurinei National Human Rights Commission-e on behalf of Chakma and Hajongor te siyen fight gocche. Te se loge Subimol, hi honne, Santo Chakma elak, sigune tara bol don. Te gutige siyenor dokken gurinei amar ejette 8 tarigot, tumi judi so ekkan iyede Arunachal Times-ot senne ekkan news, iye article icche, jibe nahi hi honde, siyot ekkan dega oyede, Arunachalo Chakma Hajongunotte bile ejette 8 tarik biret ekkan mane hi honne lak ama Chakma unotte je obatte jar, siyen hi obo hono jone hoi no pacche. Te siyen judi oide oi, gom ole do ama Chakma unotte bhalo, kintu gom judi noi, amatte biret ekkan siyen hi honne deba hala. Ejette je 8 tarigot amar sidu Itanagarot hi honne ministry office-ot tara je discuss guribak, including AAPSU loni loi. Te senotte oi pare senir ikkunu 8 tarigo bidire input pebatte ama Chakmaun hon dhoronor settle oyon, hon dhoronor no on, seniyo input pebare. Te senotte Chakmaune ei muhutte Bijoypur area-t hub saodan ona dorkar. Gai Bijoypur area noi, including jidu jidu Chakma agi. Karon ami judi ikkunu podokke unofficially judi ami census guri, janye agedi ek daiye hi honne illegal census makkon, tumi nije video se paro obol, seni ejo link tumi judi togode oi seni peba, je ami hi Chakma une Muslim nahi, ami hitte census no gottong. Toma adamot judi gamurobo judi hoibo poribar agon, seni judi police-une maon ni diyo, ami no dile te ami hi sur guri agide nahi? Sannore ek daiye hoi hoi illegal census makkon, biometric census makkon. Te ikkunu se situation-an, se amolot ek di bojoro agedi ami Delhi idu ami siyen protest gocchi ebong siyen illegal census gurinei ama torobottun ami declare gocchi, aro ami manuchunore bujei dei siyen cooperate no goccho. Te thik tadrup janyori public-une se movement-anot cooperate no goron. Karon siyen totally illegal elo. Te as per the Bharat Sonbidhan onusai, constitution onusai, ikko particle mane hi honne ikko jadore, ikko tribe-ore, hono ikko, hono ekkan sanyori bana ikko jadore census guribar hono odhikar nei, ebong siyen tara guriyo no paron, siyen ekkan illegal oi. Te se law loi ami jene je hi honne ami nije siyeni protest gocchi. Patte patte jiune nahi tara hoyon, last moment-otte tara buji pacchon bilene mone gorong. Se ebong se jinissan Amar hoyekko gaonburo elak jiune headman bilinei hoi, tarayo nuo nuo support gottak. Kintu last-e tara buji nw paron doi. Te aja gorong ikkunu ami Chakmagun hijuta buji pacchi, siyen hi karone? Karon amar jodi ekka bap ma nang bul oi, karon ami ama Chakmauno nani jodi tanan jodi kala soga ole mane ton ole hala sokke ligi don. Ama Chakmaunor senjori nam iye oi. Jemon example jodi hi honne, ekkan nang age bile Arun Kumar Chakma, don ole sida bana Arun Kumar ligi dibak. Te senjori ama Arunachalot onek nang geram hi honne, iye age. Chakma nang alada, te ebong je document-ot tai siyen alada guri legon. Te senotte se jinissani jekkene tara census guribak ki, sekkene tara amare illegal declare guribak, ortat ibe tui pholona po noi, dogona po noi, siyen jodi nang geram ikko dibe jodi okkoro bul tande oi, amatte siyen bile mui example, babanan bile pholona, ekko dibe iye, letter bul oyon. Sen isu motte problem oi, jiyen nahi mui siyen proof gotte. Te senotte se jinissan no obatte ami gelle barbot illegal census-an nije, hi honne siyot, Suhas uncle te nije lead gocche, siyot Rup Singh Chakma APCSU torobottun te lead gocche, siyot personally mui nije personally lung. Aro onege Chakmai amare siyot support gocchon. Judi ama public-kun siyen sunine suni ami judi campaigns no gottong, manjore judi social media through di judi ami siyen WhatsApp group-o through di, Facebook group-o through di, live-ot di, ei judi ami manuchunore siyen judi awareness no gottong, hoito pare hoyekko bhule hi honne, iye gollakkun. Tara siyen feel gollakkun. Te senotte se nang geramani amatte osubide gollun. Te senotte ei je recently Bijoypurot situation-an arise oye, siyeno thik tadrup hi honna hobor pai, hi karone, hundi direction, hon dhara hundi jene je, hon direction hundi jene bodole goi. Te senotte ei somoyot amar muhutte, amar hub hujiare, je hono ekko step, unity lonei loi, egottor lonei loi amar jebar dorkar oye. Te 3 nombor point-o mui hombe, jehetu ikkunu unity hoda mui hongor, especially je amar aju piju gunor je ekkan citizenship case age, jiyen nahi Supreme Court-tun 1996, 2015-ot ami judgment pana poreyo ekhono bottomane state government-e hi honne siyenore lagu no gore. Tarpor Supreme Court-ot aro siyen case-an ejo pending-ot pori age. Te senotte siyot nanan jagattun ami siyot petitioner elak jigun nahi buro buriun ecchon, sorkare jigunore anni. Te se buro uno, aju piju uno case-an ejo puri age. Te siyenore fight gocche de ole CCRCAP. Te ikkunu, unfortunately, dugor bisoy olode je Hollongi airport-ot je ama Chakmagunor je airport-ot Chakma jagat airport bujine buji je tengaun nahi siyot scammer-une hedondoi. Siyen olode jo Chakma Chakma hedondoi. Siyen ugure charges file oye, court-ot case soler. Te gutige siyen poredi Chakmaun ami bak bak oi jiyegoi. Karon ama hoyekko Chakma jiun nahi Sobimol Bikash elo, te siyenore, victim-unore te support no gore. Tare ami CCRCAP president jiune nahi mani dung. Te siyottun GH Santosh Chakma te nije victim-unore support gocche. Te jehetu Suhas uncle office-ottun siyon ham gottak, tobe te victim-unore te je stand loye, te nije fight guri der. Karon ekkan office-ot jemon example, manuchune onege bodnam goron, Suhas Chakma, Suhas uncle office-ottun bile manuchun hi honne te bile bang no mine tenga senyorini mane te seni biruddhe gocche senyori hon. Tumi ekkan mone goccho, jehetu tumi se mitte procharani adamot jeinei gorogoi, se mitte procharani agon hoyekko Chakma, jigune nahi mitte prochar guri don sob somoi. Gai ecche noi, bohut bojorottun dhuri Suhas uncle-or, hi honne, pijedi jigune nahi iye goron, ta bisoy lonei loi mitte prochar pele don. Tumi jiguno mujungot ejon, sigunore ekka question goccho public-e. Je question-an nahi tara jen mitte prochar goron, siyenor hono ekkan proof age nai? Aro tui salen publicly jene je bodnaman ikko goror, siyen publicly tui bodnam guri sa. Suhas Chakma against-ot ba Suhas Chakma loge jigune nahi Delhi-t ham gotton, siguno against-ot tumi je mitte prochar goro, siyenor hono tumi with proof Ekdom proof magibode. Karon ikkunu jugot olode social media jamana ebong gore gore ikkunu ama Chakma jador, Arunachalot ho, Mizoramot, Tripura educated oyon. Karon ajkal dinot bekkune lega sige, gor bane BA pass, gor bane MA pass agon, gor bane at least gom iskulottun pocche 12 pass agon, jiune nahi buji paron. Tumi sob somoi tarattun hi honne with document makku, with proof, aro publicly tui hoi paronni, tara honodin hoi no paribak se mitteni. Karon tarattun proof nei. Te sigun honna goron? Mone guribade jemon example, mui do BPO-t ham gorong, ami ret din 24 ghonta hi honne amar shift thai, do nole redot 12ta thai, do nole 1ta thai, do nole 5ta thai, do nole 6ta thai. Ami idu senne guri ham gurinei guri amar, ami je family support guribar age, amar nijor je sources ani age, ami seni negile. Kintu hoyekko manuj agon Arunachalot, tara se mitte procharani gurinei guri, tarar tenga poje hamana, manuchunore public-ore burpok banene mane tenga hamana, ludana, ekka ekka lo hoda hoi ai tarare tenga hamana, sennori onege dikko obol, je iye, moi do ejo bohut recording age, jigune nahi APCSU nangot sidu Diyunot elakat tenga hedondoi. Sennori onek tumi Loidot face gocchon, 5-6 lakh tenga, ekka ekka lo hoda hobak, sennori tenga hedondoi. Mone guriba, lega siyode jemon example, toma adamot, toma hutto, toma jettar putbei, ba sennori mo song somajje onek ami hi honne BA pass gocche. Do nole same school-ottun, same degree, same college-ottun lole ami icche. Kintu bekkunor mentality ekkan experience, bak bak talent thai. Jemon example, mui jodi request mottun je somajje une iye gocchon, sigun mottun talented elak. Tara lega pora khetrot, tara mottun bujon. Kintu ami same boi puri uraicche. Thik tadrup ama Chakma somajot do hoyekko okil ikkunu nijere nije okil holan, karon okil pass gocchonne sotto, tarattun certificate-an age, ekka ekka practice goron. It doesn't mean that tarattun onek legally ama Chakma issue ho, je hono ekkan case-or experience age, siyen age, siyen mone no goccho. Ama Chakma une hi mone goron adamo idu? Bile pholona pobo okil oyede, omo dor gore para, bohut gom. Senne ikku se jukko nei ai. Agedi jugot ama atte piju une hi honne, pholona pobo bile BA pass oye, pholona pobo MA pass oye, bohut pora bola. Siyen bohut man somman gottak, ar respect gottak. Ikkunu se jukko gore gore BA pass oi ai, ena ode ami alsuje hebar okto oye amar. BPO-t sagori gurilli ami, ekdagi government sagori gotton noi, ekdagi NGO-t sagori gotton. Thik senyorine ama Chakma somajot do ikkunu digiba tumi, bohut okil agon, jigune Chakma somajot hi honne ikkunu pora suno guri ura hi honne okil pass gocchon noi. It doesn't mean that tara Chakma somajjore excellent guri pariba. Judi tarar settoman judi excellent thedo, tara hene tara loge senior okil nejan? Just oi pare tara iyen hobor pan, hon dhoronor kanuno henjuri jai, legally henjuri jai. Te ei Chakma issue bo loni loi, ecche olode 15-20 bojor dhuri jehetu ei issue bo loi ham guri ettonne honna na etton. Jemon example, mui dong, Suimole te lega pora no janileyo, Suimol hi honne themba lega pora no janile te jo stand one loye, Chakma issue bo loni, buro oye te muri gelo. Te settun expert elode honna? Hi honne Santosh Chakma jibene LLB, hi honne te LLM o gocche. Te unfortunately tara dojon muri jeyondoi. Te siyottun expert do legally expert elode hi honne lega pora khetrot Santosh elo. Te onek tara somajje agon jigun nahi sorkari saguri jiyondoi, jigun nahi hi honne tara nijor petto bajebatte, hi honne family toribatte tara ei siser somajo amottun tara durot jiyondoi. Kintu tara siyeni jo subir oyon. Te se loge, tara loge jiune guide gore, jibe nahi goddar legally expert, sibe olode Suhas Chakma. Suhas uncle-o ugure hono jon do siyot no ela. Te jehetu ei CCRCAP-or citizenship issue-bo jehetu puri age Supreme Court hoide. Karon court-ot gele judge-o mujungot sibe mone hole police ok, mone hole MLA ok, mone hole minister ok, mone hole home minister ok, mone hole DC ok, hono matter no gore. Administration salibatte, law salibatte, kanun salibatte ole judge-o matter gore. High Court-o judge, tar porte Supreme Court judge. Te senotte onege bodnam goron, enjori hoi hoi beran sunyonge, jehetu Suhas uncle-e bile hi honne Chakma issue-bo mone hole bile ekdom minute-o bidire side guri di pare. Kintu tenga poje hebara jai, hebatte bile seni no gore. No! Seni mitte. Toma idu jiune hondi siune either ta petto bajebatte te seni gorer, toma idu mije hoda holli, tenga poje hedibatte, either tattun hissu guts nei, jeni nai te khulleam, hulo mila guri hodo. Te senotte Se jinissan hi honne senotte excellent, ecche ole 50-60 bojor, jehetu ami Chakmaun agi, se case-an jene 15-16 bojor hoite amar soli age. Excellent jodi sedo sele, jodi Suhas uncle-e surubadottun duri jekke CCRC ge form oye, sekkettun duri te loge uri age, ta office-ottun manuchchune hi honne fight gocchon. Seni jodi hi honne te jodi lead goratte oi, National Human Rights Commission-ore jodi convince gurine guri ama proti te jodi Supreme Court-ot jene citizenship case-an fight guri paloledi oi, tumi babode siyot hi honne Chakmaune ekdom main role-ot agon? No, siyot olode National Human Rights Commission-e amatte buk padi di agede. Jigune jiguno gorot hi honne se judgment-ani no poro, se case-an no poro, ekka pocchu. Tumi bujiba. National Human Rights Commission-or jehetu tumi degor obol ekdom 15-20 bojor, 30 bojor, 40 bojor hoite. Sibe olode National Human Rights-ot bana Suhas uncle-e ham gore Chakma jado moddhe. All over India-ttun hono jone agon nai, jiun nai ta dokken gurinei hi honne iye human right-ot ham gocche. Te judi no dodo, amare National Human Rights Commission-e siyen tar asroyo no dilun, amare noyo sinilun. Jehetu ta through-di jene je ami fight gocchegoi, ami Supreme Court-ot jittei. Te hi honne 1996-ot se jinissani ami 2015 song jittegi. Kintu se jitte de sini obodanani hono jone buji no paron. Suppose example, Santosh-e te ekko biret nami dami ama Chakma somajot ukil elo, jibe nahi lega pora pare, law gun goda hobor pai. Te draft guri rai finally Suhas uncle-oi do gojei dibo, oi bile iyen ekka sade, hondi legally oye. Tara team-o goda mili mulai siyen alochona guri urai te siyen Supreme Court-ot te ukil tara je senior ukil agon, te nije ukil te aro ukilore dege pai. Jiun nahi senior ukil agon, bile ei case-anot ei point-o ami haribong ni jidibong, ei point-o argument gorle jidibong ni no jidibong, judge-o mujot ami iyen argument guri paribong ni no paribong. Senior inei mane hi honne ekkan excellent, ekkan talent lage, experience ebong tor skill lagibo. Thik tadrup hi honne je hoyekko ukil tara pocchon, procedure-ani hobor pai paron, law gun hobor pai paron, but hon dhoronor argument guribegoi, hon dhoronor mane siyen tui presentation dibegoi, to statement-an, sini matter gore, excellent matter gore iyenit. Te thik tadrup amar je hoyekko CCRC kebor amar Chakma somajor lawyer agon, mui siunore ninda gorongotte siyen noi. Bobissote tara experience, excellent ham guri paron, but at this moment tara ejo excellent no on. Mui je enuju hodangor, iyen no bappo mui je ekko biret hi honne ukil, senne noi. Hoyekkani jinis, bohut jinis age, hoyekkani noi, bohut jinis age jeni na ami hobor no pei. Ami just ekka ekko update age, public-o idu jene ne awareness dibar age, ami seni guri di. Ami seni guri awareness guri di. Ekkan hi honne Chakma-une dekkonge, ekkan statement dile, jemon ecche Stand Today dekkonge manuchchune share gotton. Te porsu ami jekke submit gocchi memorandum-an, jehetu se illegal je ILP-an lagu gocchon, siyan bisoye ecche dekkong ekkan press release dilak. Chakma lawyer-un. Tara nangani pojjonto gome dale siyot mention guri no paron. Te senotte jinissani ejede ikkunu unity hoda ecche CCRCF-ot, mui unity bar bar hoi hoi agong. E CCRCF je ikkunu recently form oye, Subimol Chakmar je birthday dinot te dom muri jeyegoi, ta birthday dinot hi honne je birthday invitation dinedi, tare celebration guribatte dinedi, se nuju je CCRCF form gocchon. President hi honne amar Dilip Kumar Chakma, GS bile hi honne Arunjit da, tarpor Ranjan Chakma olode vice president, siyot aro onek post age. He? Te tumi bekkune hobor po, jehetu Supreme Court-ot amar dibe faction lonei loi ekku suli age case-an. Te ei je faction no banebatte, jahate ami unity obatte, ei je CCRCF form gocchon, birthday hine, birthday CCRCF form bi ai, sibe. Jiyot nahi hono public-ore ekkan iye agucche gurinei, awareness agucche guri public-ore no janiye guri ekkan circular nei gurinei tara je se birthday dinot dakkonne hi honne Subimol Chakmar bile birthday elo, jehetu te Chakma somajot ham gocche ami tare birthday mani di, senyore tara invitation don, siyot jeinei je tara CCRCF form gollakkoi. Te se agedi bab-bei ma-bon lok, sibe form guribar agedi bidire bidire se CCRCF-o jemon example, ikkunu Tejang da age ekko president, sinittun Dilip Kumare age, ba senyori 9 lakh. Te siyenore egottor guribatte, unity guribatte, Suhas uncle-loi hoda hoyon, Suhas uncle-e ta torobottun proposal di, bile oi ami ek loge hi honne guri, ami hanjori mane iye, ami negotiation-ot ebari, unity hanjori ebari, bek proposal di di oye. Manuchchune ekkale honne, Suhas uncle-e bile hi honne iye, te bile jattore bhag gore, hi honne ama Chakma jattore le divide gore. Te tumi iyen hobor no po, bap bhei ma bon lok. Te ecche ole hoi mas olo se CCRCF-o bhag no obatte, ama team-ottun bhag no obatte, nije personally hi honne ami alochona guri gurai bhag no obatte ekkan platform-ot ebatte hon dhoronor guribar jai. Siyen mane unity obatte CCRCF-ore jahate case-an Supreme Court-o idu, Panchayati Raj-o case-ano dokken bhag bhag no, dibe team-e no jai, iye, no on para gurinei siyot guribatte siyot proposal de oye. Kintu ei je manuchchune Dilip Kumar dai agon, Aranjit dai agon, tara siyen ora accept no goron. Tara hi gocchon? Tara nije nije ekko CCRCF form gollak ikkunu. Tobe siyen form gorana poredi ikkunu icche de CCRCF thik age baniyo, no doubt. Siyen Supreme Court-ot judi jaide oi, indittun ikko jebo, hi honne, President CCRCF, Santosh Chakma hi honne General Secretary ukillo torobottun, te undi Suimolo torobottun ikko jebo hi honne Supreme Court-ot, iye. Tara yo hobak hoide ami main hi honne iyegun, CCRCF-o. Igune hobakke ami, Santosh Chakma toroppo obode ami main iyebu. Te ikkunu Supreme Court-ot judi lunge diye, judge-o digine te mada harap obo. Te mada harap oye siyen judi pending-ot puri jai de oi, bap bhei ma bon lok, te ama se issue-bo age siyen do goda duli duli thebo. Karon ekbar hearing-ot ette hoi bojor lage. Ek pola judi amar ekkan case Supreme Court-ot hoi lakh lakh million million case puri age Supreme Court-o idu. Te siyot judi ama case-an judi 5 bojore, 6 bojore judi ek pola judi hearing-ot ejede oi, hearing-ot siyot judi ama se gondogolane judi Supreme Court judgment-ot degede oi, te henjori amare judgment dibo, bego batte do ama bidire decide nw or ami honna. Te senotte recently tumi judi Facebook post-ot deo de example baniyo, no doubt. Siyen Supreme Court-e hi honne hi guribo, siyen te decide guribo. Honna original, honna original noi. Te kintu ikkunu icche de je tara surgucche gurinei CCRCF baneyon, siyot Dilip Kumar Chakmare tara ei CCRCF-ot president baneyon. Manong te agettun duri hi honne bohut bojoro agettun duri jekkettun duri CCRCF form oye sekkettun duri se CCRCF-ot te as a member ijebe elo Suimolo torobottun. Te ekka Hollongi bot hi honne, te support no gore diye Hollongi victim-un oide. Tara Hollongi je duk padon, Hollongi bo idu je te jaga jubin recently ekkan dekko bol tumi, te pori bocchono jale no padon. Te se manuchchunore tara support no goron, jiune nahi crore tenga hedon noi. Te kintu hi honde tui Dilip Kumar judi Chakmare sode oi, Suimole jekke baji roye, sekkene do te 4.5 lakh hodo tenga hedegoi, CCRCF bo public-o tenga. Siyenot do bad bakki guri Suimole sign guri urai siyenor ijeb makki. Siyen do ejon ode 3000, 3500 gurinei hi honne te EMI sujibar elo jador tengagun. Siyon do gorib dukkettun 10 tenga, 20 tenga gurinei collection guri urai se collection-o tengaun tara hi honne, jattote 4 lakh, 5 lakh Supreme Court-o case-ani lagenei te se tengaun mane tulonne, iye, funding goronne. Kintu se tengauno judi haiyodi oi, se manuccho judi ikkunu ami CCRCF-or president judi banede oi, te ahi ami ajar agebong tattun aro next time no hebo goi gurinei. Recently more ekkan hi honne, as per the sources more donne, Dumpadarottun bile hi honne 70,000 tenga gojei don, sittun bana 30,000 tenga ijeb. 30,000 tenga, 40,000 tenga hudu gelak? Te ami judi Chakma jadot, senyori janye example, gelle lena mole ekkan post dikkonge, Suhas uncle-e orang gocche de iye, hon dejor ekkan iye likki, siyot puri siyonge, "Corruption is a cancer" hoyede. Corruption-or darai je jaganot nahi tenga porai mari han, je jaganot corruption oi, je jaganot nahi goda 100 poribaror development obar age, gai ikko manye goda 100 poribarore dongso gore. 1 crore tenga judi 100 poribaror ekkan bile pot banebatte icchonde, tenga sanction icchonde oi. Ikko manye judi se 100 crore tenga hede oide oi, goda 100 poribaror pottan no, sen no oloni. Te senotte se jinissan, hi honne, siyen ek prokar cancer hoide. Senotte ami corruption leader ami mani nuari de, amatte osubide de. Te senotte tobe ekhono bottomane yo, hi honne, Suhas uncle ho, Tejang da ho, Rup Singh ho, ekhono bottomane unity obatte hon dhoronor ama moddedi solution eje. Senotte ikko CCRCF oi pora, jahate ami sidu ground-ot oi pare, amar reality ground-ot manuj lagon, karon public-ore janebatte, public-ore awareness dibatte, public-orottun ami je dorkar porle funding tulibatte, je hono ekkan document guribatte amar se manuchun lagon. Sidu mili mulai, idu court-o idu hanjori mili mulai ekkan unity gurine ikko CCRCHF hanjori ani paribong. Siyen chesta ama torobottun do already de oye. Suhas uncle-o torobottun siyen proposal de oye. Te hi honde, Tejang da torobottun proposal de oye. Karon hitte eno atton? Nijor do ekkan bab-bei ma-bon lok, mottun judi ekkan excellent talent agede oi, je mui siyen uri expert agonge oi, tui more gojei do se expert-tan. Siyot judi hi honne, Dilip Kumare ekkan jinisot expert agede oi, te school salai, school salade te expert age, example, school hulode expert age. Ami judi siyot tare ekko director ijebe, principal ijebe thoi di oi, te dole dale school salebo. Karon mor school salebar do hono capacity nei. Suhas uncle-ore judi school sala baje do, te do no school sale no paribo, karon tar school-or capacity nei, te e jabot neyo salai, oi do pare but, te pore ale experience obo. Kintu Dilip Kumare school sale sale age, Mohabodhi principal elo, tar nijor ikke school hulle goi, senotte te he is perfect in that position. Kintu ei je Tejang da je ta faction-o age, Santosh faction-o age, tara do jingani ene goda life-ani je 40-50 bojor olakki tara boyechan, goda boyechan ode tara sittune siyode ham gotton, siyode 24 ghonta se bisoye babon, se bisoye legon, daily siyot legon. Te se manuchunor je experience age, je excellent talent age, je knowledge age, skill oye, why not ami tarare help guri na? Jemon example, gelle barot hi honne, ecche mui iyot hoi pem, gelle baro meeting-ot hi honne, Sunil Kumar Chakma, hi honne, tallo do beibar oi, karon mo mukkor hi honne sodor bono jaibo olode tar sodor hutto utbei. Te senotte talloi go ami Dibrugarh le asi ode lappa bi oye. Te bile bason mare loi diye, Delhittun mije mije guri case goron, sigunore mui bajangor. Senne ekkan borka obason, just LLB gorotte, practice gorotte, it doesn't mean that you have a good experience. Lawyer-o bak bak agon, criminal lawyer agon, je hono ekkan hi honne divorce-or, mane onek prokaror lawyer agon, judge-o se prokaror agon, onek judge bojon court-ot. Criminal judge alada, ei je iye case-or, citizenship case-or judge alada, property case alada, senjori onek jinis age. Kintu as if tui ejo iyen sin experience noj. Senjori bason marana ortat olode tore tui biret dangor babor. Siyene suitable no hoi. Karon tui okil pass guri paroj, advocate oi paroj, practice guri paroj. It doesn't mean that you have a good excellent knowledge, excellent experience. Te senotte ei bab-bei ma-bon lok, public-kune tomar force gorana dorkar. Ei je ami bar bar unity-te CCRCHF-o ukko banebatte ami je chesta guri agi, siyen se torobottun, Dilip Kumar dai torobottun no ejer. Te gutige Supreme Court-ot judi dibe judi lungon noi di oi, Supreme Court-ot judge-o judi aro bojor diye pending guri thoi dede oi, senotte bab-bei ma-bon lok osubide amar public-kunor agede. Tumi je ho, homole sabodan obo, homole sabodan ebo, ama citizenship issue bo, citizenship case-ani homole ami Arunachalot ami citizenship hoi paribong, homole ami refugee no hobak manuchchune. Ei je Supreme Court-o case-an jodi amar egota oine jodi no jede oi, iyen bipod aide. Siyot hanging puri thebo, sebeden hi honne hanging puri thele ama Chakma jatto enne bade thebong, nitto AAPSU une disturb guribak, onyo jadi une amare disturb guribak, onyo jadi une amare siyot harassment guribar chances thebo, je hono her. Te senotte mui, I request again, agedi janye Rupsing Chakma, agedi Drishyamuni, AAPSU faction-o, ta AAPSU faction-o te hi honne unity guribar se hintu tara no ejon. Thik tadrup ikkunu ei je group-o dibe faction agon, ama torobottun ami bar bar welcome di agi, bar bar ami jane agi, jehetu unity oi, unity oi, but ei manuchchune no etton nijor personal gain-otte. Te senotte judi osubide oi, bab-bei ma-bon lok, ei hodagan monot ragiyo, ei jinissan puri no pellogoi. Ek somoy Suhas Uncle, Santosh Babura, Rupsing Chakma, Tejang Chakma, Kalingo Chakma, Krishna Chakma, ei je aro tara goda Arunachalottun onek manuj agon je unity sadon. Siyot je tara no etton. Toma idu aro adame adame ene meeting guribak. Tomare meeting-ot daibak, ene aro nanan jinis tara tomare campaigns guribak against-ot. Ama against-ot, Suhas Uncle against-ot, Tejang da against-ot, senjori, tara siyen hi honne tomare campaigns guribak ki. But tara honodin unity no ebak. Karon siyottun tara tenga mariyo hebaron, janye Dilip Kumare macche, mui direct macche hom, karon mottun proof age siyen lekke gurinei. Suimole nije sign guri jiye ta amolot. Te sanye manye jodi tara unity jodi noi jonde oi, amatte problem, bobissottanotte problem age. Te senotte unity te force goro, sidu public kuni. Force goro. Tumi jodi force no goro, tumi jodi tara meeting ot jo, tumi jodi siyot meeting ot jene je no hogoi, unity o, unity o gurinei problem ami face guribonge, hono, hi honne se leader une face no guribak. Te iddur holung eiyen. Te secondly, hi honne tumi Subansurit ekko video dekko bol, onege concern se video bo je amar ekko boronga hi honne dead muri jana poredi sidu jalebar no dedon. Te siyen olode bab-bei ma-bon lok, airport-to agedi Chakma une goda jikkun nahi Subansurit Chakma agon, seran pachan sattan atton adam age. Sidu manuchchune siyen ami jenne example, Bijoypuro side-ot amar ekko Sobasal area age, jiyot nahi ami mora jaleyoi. Thik tadrup se jagan olode Subansuri manuchchune siyot mora jaledak. Te as per the sources do more holakke je jaganot nahi Holongi scammer un. Se jaganot bile tara nisiunottun biji hadonnoi tara bakko, te nisiune senotte siyot gondogol soler, senotte case gora gori oye. Te siyen gondogol utte Chakmar. Te se Holongi scammer un babi so ebel, je janone corruption oi, je Holongi airport-to tenga undo hedon doi. Te ikkunu bottoman tumi babi so Sobasal pocchono biji hede don se manuchun. Te sunobor mote do jinye nahi Dilip Kumar dai meeting gocchon, sinye se Holongi manuchun ecchon sidu. Te sidu ene hi honne tara siyen iye gocchon ni, hi honne meeting-ot bocchon. Te senotte tumi babi so siyen ikkunu je siyen do case-an pending puri age, e den sora porot jene je tara siyen jale pelakkoi, hi honne iye gurinei. Te senne guri judi hi honne amar je scammer un bar bar indi position, undi position lon, tara nijo petto bajebatte. Te tumi mone goro, Chakmar imandar leader thebak? Thik age, mui mone gorong, hi honne tumi tarare support goro. Kintu mui judi tenga mari hangoi, muiyo judi sannye guri tenga mari hang, tumi more gom peba? Mui judi sannye support gorong, Holongi scammer-unore support gottung do don ole hi guarantee more tenga dilakkun? More je case gocchon, je jail-ot bore donnoi, sigun honna? Because I support to those victims. Imandaranor support gocchonge. Hodo more APCSU position jacchon, hodo NGO jacchon more. Mui bile tarare support gottung, hodo tenga poje jacchon. Te ecche judi mui sannye guri tenga poje hei ai do, muiyo so sidu toma public oi do e pallun. Mottun sannye tenga poje no lage. Mui sannye tenga poje no hang. Senotte tara more ekkan gurinei position-e ekkena guri just position-e handball onei tara more jail-ot bore donnoi. Ekhono bottomane tara mo ugure sat attoan case lageyon, including Drishyamuni Chakma. Ebong ei case-an bocchono lagey don, ami bile hi honne foreign-ottun crore crore tenga he sorkarore ba Bharat sorkarore bile ami iye ijeb no di. Ami judi sannye guri tenga poje hedong, mor judi sannye guri tenga poje hedak, mui hitte night shift guri guri BPO-t ham gollun. Senotte bab-bei ma-bon lok, sottoan bujjo, gore gore educated agon, gore gore sikkotta manuj agon. Ei jinissani holegi sottoani ami judi hoi, kintu mone goccho tumi bejar pode hoyekjone je ami bile bana goba gubi guri. It doesn't mean siyen gobana. Sottoani hole ek dagi honne gobana. Je manuchchune sottoani hoi no paron, siune corrupted. Jiguno nahi dunye siune kadang kadang hoi paron. Se senotte hi honne mo Facebook live-an mone gorong bohut lamba oye, kintu onege mui hobor pang, iyot fake ID loinei tara hi honne comment guribakke aro onek jan sannye gurinei. Te senotte bab-bei ma-bon lok, unity obatte tumi force goro, tumi hi honne iye goro, te senotte amiyo indi force guri agi, toma public sidu ground-ot jigunne ago, sob somoi tumi manjore judi miscampaigns goron nide oi, allegation rage rage bodnam guri berande oi, tumi se jinissan hi honne ekkena buji seyo, aro buji bujai tumi reality-an bappo, te reality-an babi bai toma gore gore educated manuj agon, porabola agon, truth-anot jebatte chesta goccho. Te senotte mo Facebook live-an iddur hone oi ecche thum guri dilung. Thank you bekkunore, jigune jigune mo Facebook live-an sor, tomare ottaliyo hospana thelo mo torobottun. Patturu turu.